أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga baf báiyain ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, zedún decór bútore asó, decór baáre asó, ekkebaré IDP kemp ot asó, ar Bangladecór refugee kemp ot asó, hás gorí Arkanor Fuddeikka, Punachen, Chauta, Pauta, Mrau, Mroho, Mamra mazé asó, Arkanor bútore asó, ar Bormar baáre asó, zedún dhoóñr murubbi ókkol asó, beggúnoré The Voice of Rohingya TV ttu salam, ar cóñço beggúnolla dua. Añí onorár bái Nurul Amin. Aijja 29 tarík, 12 mac, 2018, cónibare onorár muúntu ailám ze. Foóila cúrut onorár muúntu ekkán hóbor loi ailám, ehón eçé hoódde ki buli hoilé, aijja uggúa eçé ANA ARSA, ANA ARSAr babote မြန်မာနိုင်ငံရေးလေ့လာသူ၊ နိုင်ငံရေးလေ့လာသူ ဆရာဦး စိမ်းစိုးနိုင် ki hoiyé buli hoilé, ရခိုင်တပ်မတော် AA နဲ့ ARSA ရဲ့ စစ်ရေးလှုပ်ရှားမှုတွေကြောင့် 2010 ထဲမှာ၊ 2010 ခုထဲမှာ ရခိုင်ပြည်နယ် ကင်းမွန်သွားအောင် စစ်ဒဏ် ခံရနိုင်တယ်လို့ မြန်မာနိုင်ငံရေးလေ့လာသုံးသပ်သူ ဆရာဦး စိမ်းစိုးနိုင်က ဟောကိန်းထုတ်လိုက်ပါတယ်။ Zibá niki Bormar uggúa နိုင်ငံရေးလေ့လာ gorédde top politician, Bormar mazé ki óibo sárme, yián báfiyaré hoóde, surely, íte ki hoiyé buli hoilé, 2019or mazé ရခိုင်တပ်မတော် AA edda hottú maribó, ar ARSA edda hottú maribó, Arkan totally Bormar hátor baáre zaibói, yián dehédde yián hoór. Íte age ar ki hoór buli hoilé, 21 ရာစု ငြိမ်းချမ်းရေးညီလာခံ zibá niki မြန်မာအာဏာရှင် စစ်ဦးစီးချုပ် မင်းအောင်လှိုင် dhahaiyaré edinna boiccé. Íba mazé ခေါင်းဆောင် ókkol miliyaré 21 ရာစု အမျိုးသား ငြိမ်းချမ်းရေး lla buli zibá kucíc gorér íba ခေါင်းဆောင် ókkol boónor zoriya aró halot beci hóraf ói giyé buli yián hoór. Ar hás gorí မြောက်ပိုင်း လက်နက်ကိုင် တပ် ókkol asé, Kachin, Shan, Wa, Palong, Kayin. Éçe 2 mac foijjonto lorai nogoríbo buli မင်းအောင်လှိုင် e wada diyé dé yíanor uore. Hás gorí yían hoón accíl dé Bormar tamada tu, mogor မင်းအောင်လှိုင် e hoódde 2 mac foijjonto Kachin, Shan, Palong, Wa, Kayin e saittá añára honó lorai nogoijjúm, mogor ရခိုင်တပ်မတော် loiyaré añára lorai goijjúm, hotá yían hoónor zoriya. Amotto zibá niki မြောက်ပိုင်း လက်နက်ကိုင် တပ် အဖွဲ့ချုပ် asé, ítara keén goijjé aijja ရှမ်းပြည်တောင်ပိုင်း RCSS loiyaré မြန်မာတပ်မတော် loi zobordos lorai soijjé aijja. Éçe bout Borma military mara giyé. Ar edda hottú Rakhine Army zibá niki asé, Arakan Army, AA, íbaye Polluwattu mari mariyaré Chauta mazé maijjé, ettú Busidongottú mariyaré, ettú Punuache Chaut Rasidongottú mariyaré, ehón Aikka mazé mari gólibálla ítara planning goré. Ar တပ်မတော် ye 1 mac 2 mac foijjonto lorai nogoríbo hoiyé dé iín, oçáhor uttor dháke ziín niki bagi asé iín loi hoiyé dé, Mogor bagi loi nohó. Ehón တပ်မတော် ye hoiyé dé yián, amotto တပ်မတော် ye wada báñgiyaré တပ်မတော် ye hoódde añára lorai zeto córi zargói añára amotto maijjúm en hoór. Ehón Moge yó zobordos maribálla buliyaré toiyar ói giyé gói. Ottú Kachin, Shan, Palong, Wa, Kayin ítare yó maribálla toiyar ói giyé gói. Bormar 21 ရာစု ပင်လုံ ငြိမ်းချမ်းရေး အစည်းအဝေး sizin gorí zibá raikké íba hótom ói giyé gói. Ar တပ်မတော် ye ki hoiyé buli hoilé, hoóde Bormar တပ်မတော် r babote hóbor honó midiyattu hoi nofaribá, midiyattu hoilé midiya íbare action loó zaibo, တပ်မတော် r hóbor တပ်မတော် ye hoibo. Ar Kachin adde Chinar border ma zobordos Harkat soler, dinor mazé 500 foijjonto Bormáttu mal ókkol Cinar mazé góilto buli hoór. Ehón serof 200 foijjonto góler, házaror uore dheili gari ókkol eçe théngor óiye buli hoór. Ar ettú Arkan Armiye zobordós cóuth óite, Punaicóñ óite beci tadad hátiyar loiyaré de, fous loiyaré ikká gólar yián hoór. Ar zibá niki Memá Naingeri Leila tu buli hoór, Siya U Tinsu Nainge hoódde, Nesetai Razu Ngeincere zibá asé óiye íbar mazé gónso ókkole hoóde boiyaré ki hoóde Ngeincere asé óiye goríbo, gónso ókkolor zoriye aró hoóde lorai córi zargói de yián dekír. Ar ki hoór buli hoilé 2010 ku mazé Rakhine Tatmadaw AA ne ARSA ye saire lóucámu thoi jaung. 2010 ku thema Yikai pine krimot aung saide kenai. Kenya nainde lo Memá Naingeri Leila tungse su Siya U Tinsu Nainga hokin thulai bare. 2019 mazé Arkanor fuddá uttu Arkan Armiye zobordós mari baade Arkanor uddá uttu, uttor dá uttu ARSA ye zobordós maribo de yián dahá zar ar Arkan Bormar hát uttu zaibo de yián hoóde, direct óibo de yián hoóde, añí dekír yián hoiyaré ite hoi dibo laibo. Toi aijja uggúa AA adde ARSA ye Arkanore 2019or bútore itara kobza gorí lafalaibo de yiánor babote itara zobordós bafer. Ehón Bormar military zibár niki wada goijjé, wada hélaf goríyaré itara amottú thíyaibálla buliyaré toiyar ói giyói. Uite hoódde ki bóle, ettú zudi Arkan Armiye zudi mare de uttor dá uttu, fuddá uttu Arkan Armiye zobordós mare ro, maribo de yián dahá zar. Palluwattu mari, Cótottu, Busidongottu, adde Rasidongottu mari, Punuwacóttu mari, ankarib Aikkabottú maribo de yián dahá zar. Ítara maranor sáñte sáñte ARSA yó Mongdu, Busidong, Rasidong honó ei nodibo, ítara maribo de yián hoóde añára dekír. Arkan hoóde 2019or foilla foilla hoóde Bormar military hátottú zaibo de yián añára hoóde dekír en hoór. Toi Ruáingga báiyain ókkol, ham díre díre aiyér, Bormar military gilti uçí zaiboi ehón. Eddátu duniyattú yó saf forer, eddátu decór bútottu yó saf forer. Tará basibálla de dáibella honó zaga nái. Duniyair mazé onora honó din Arkan Army, Kachan Army, Shan Army, Palaung Army, Wa Army in Bormar military loiyaré, ze military aijja foijjonto e Bormare hótom gorí féler, tarár kamiyabilla, tarár power la de, tarár tuang gorílla buliyaré, ítaralla honó uggúa manúic agreement gorí buli onora acá goró zon. Honódin ói no fare. Arkan Army yó ítarar dháuttu marer, ARSA yó maribo de yián ítara hóf goré. Ar hotá, Mog loi adde Borma loi, ítara koum duwa, dórmo yó duwa. Mog óilde Bouddho basaré kúki gorér, Bormáttu honó basa uddúa nái. Moge Borma loi honódin uggúa noóibo. Yián dehír Mogor yián Moge súmre gorí felaiyé 2020 mazé. Ítara niye tara hámaha loibo de yián acá gorí 2018 mazé marer, 2019 mazé Arkan Army aró maribo de yián acá gorá zar. Mogor añára ARSA Armyttu, Rohingya Armyttu ki gorábo de yián Rohingyattu planning gorí táa foribó. Añárattú to bout party asé, bout leader asé, honó uggúa party adde, honó uggúa leader Borma hókumot loiyaré face goríbolla adde, revolution goríbolla honó uggúattu hímmot nái. Zibáye niki goríbo, íbaré maincé bout dhíla weapon ó gorér. Hóde Bormar hóde íbar tabbe. Tabbe haré hoibar né báiyain ókkol, tabbe hóde íba thiañlla ham goré de íbaré hóde tabbe. Thiañlla ham goré de íbaré tabbe hóde. Tabbe honódin zam node. ARSA zodi Borma military tabbe óile edún ARSA cóhid óiye de, edún manúic cóhid óiye de, thiañlla ARSA army tabbe goríbolla óiye de niki? 70 bosór foijjonto añára name nicán hótom gorí felédde, hondin añára cíkkot accílam de Bormat? Aijja añárar thémot dhoiye maijjé de yiánolla buliyaré, añárar dhorfua ókkole, ziíne niki bidecór mazé hámica táiballa de, Bormar bútore Rengumma táiballa, ítara añáráre hóraf hoódde. Zar bafma cóhid óiye, zar bái cóhid óiye, zar bóin cóhid óiye, zar fua cóhid óiye, ítara hoói fare, ítara hoddúr hálotor mazé, hoddúr kenzamor mazé, hoddúr ítara sittar mazé adde, hoddúr ítara redir mazé asé de yián. Incáallah, Borma tholtholar ehón, Borma hótom ói zaibói, Borma incáallah añcco tukura óibo, Arkan dui tukura óibo, añárar tukura añárar hátor mazé añkori bái zaibói. Ziyán ICJ goríbo, yían ICJ goríbo, yían ICJ r hók, ICJ thawe, ziyán añáráttu goríbar asé, yían añáráttu gorá foribó, yían añárar hók. Uite gorí dibo, uite gorí dibo, añára gúnzai táikkúm. Zodi eén hoiyére añára gúnzai táile añára bicí losot táikkúm bái, en ókkol. Borma toltolar, Mogeyó marer, Kaccangó marer, Cángó marer, aijja Cán Pem mazé zobordos mariyére Borma militari bout hótom gorí felaiyé. Endilla mare de ottór mazé añáráttu redi ói táa foribó. Buijjó né bái, en ókkol? Ettefak ettehátor sáte redi ói táa foribó. Añára Ruáingar bútore ziín niki munafek ókkol asé, decót cánti óibo de yían félai, ero rait faibo de yían félai, ero dec azadi faile de no zaibo de endilla munafek ókkol asé, íne honódin asare fosón no goríbo. Ar decór bútore ziín niki Mema, Bangali, India luimú diyére decór mazé miçá hár Borma militari fóti, ítara yó asare fosón no goríbo. Asare utará fosón goríbo, zitara Bormáttu azadi sa, rait sa, nizor hókuk sa, nizor rait sa, nizor insáf sa, ítara honódin asar horam no óibo. Buijjó né bái en ókkol? Etolla Ruáinga bái en ókkol, onorá hoó zadde ki buli hoilé, Borma toltolar hotúnor mazé báibo, yían hoói no fare. Honikka hoói no faribó. Zeén niki rus báinge, rus e raitor bútore báñgiyaré 15 wán dec óiye, eçé sówa musolman raijjo óiye. Borma 1 góntar bútore báñgiyaré incállah Arkan dui tukura óibo. Tuáñra redi ói táko, beggúne muk di táko Arkanor ikká. Ziín niki Arkanor mazé rait faile no zaibo, azadi faile no zaibo, hámica bare bare mai mai táibo, ín Ruáinga yó no, ínor ikká no báifo, ín honódin asare fosón no goríbo. Ó Ruáinga bái en ókkol, gór sára honó zagar mazé cánti no faiba. Bidecór mazé cánti táko ya cánti no táko, ahérator mazé hána foribó de yían moribar agottú tuáñra mani logói. Decór mazé morleyó cánti, duk faileyó cánti, ocánti óileyó cánti, dec hoó de yíanor nam uddá cánti. Decór mazé morleyó cóhid, no morleyó añára azadi. Etolla bái en ókkol, onorá hoó zadde, Borma hálot dintú dine bicí hóraf óiyaré aiyér. Incállah, añárattú redi ói zaga foribó, añárattú ettefak ettehátor sáte mummikka zaibálla añárattú mozbut ói zaga foribó bái en ókkol. E hotágan aijja hoiyaré aññí bondó gorí felaiyí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.